איין מינוט, אונז זעמיר גוט? פיין שכוח. so, זעמיר דא, שמואל בית, פרק בית לכאורה. פרק בית פסוק י'. י א. י בית. איז די מעשה אזוי, ויצא אבנר בן נר, אונז האבן נעכטן געזען אז דוד האט געגעבן א גרויסע הספד אויף שאול, און נאכדעם האט ער געשיקט שלוחים צו יבש גלעד, ער וויל מאכן עפעס א peaceful מלוכה וויל ער אוועקשטעלן, ער וויל דא בעצם recruit ן שאול המלך'ס allies זאלן אים אויך אויפנעמען אלס קעניג. למעשה אבנר האט אנדערע פלענער, אבנר איז די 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 וואס האט באמת די leadership אין שאול המלך'ס קעמפ, למעשה שאול מיט יונתן זענען שוין נישט דא, ס'איז דא איש בושת, און יונתן האט ממליך געווען, נישט יונתן, אבנר בן נר האט ממליך געווען איש בושת, אונז האבן נעכטן מדייק געווען פון די לשונות דארט, אז איש בושת זעט נישט אויס ווי א מורא'דיגע שטארקע leader, און זעט אויס ווי אבנר טוט אלעס אליין, און דאס גייט מען פעסטשטעלן מארגן, און מיר זעהן קלאר אין די פסוקים. וואס איז געהייסן איש בושת? עכט איז דער זיין נאמען איש בעל. איש בעל איז בעל, בעל איז עבודה זרה, בעל איז אין דברי הימים הייסט ער איש בעל, און אבער א מענטש וואס האט געהאט א ending פון בעל איז אסאך מאל פלעגט מען געבן די אנשטאטס בעל פלעגט מען זאגן בושת ווייל ס'איז עבודה זרה, בעל איז עבודה זרה. ס'איז א גוטע שאלה. מסתם האט שאול נישט געמיינט עבודה זרה בעל, אבער מאיזה סיבה שהיא איז קען זיין וועגן ס'איז געווען די זעלבע די זעלבע ווארט איז אבער איך זעה אין דברי הימים הייסט ער איש בעל. אש בעל אפשר אפילו. ויצא אבנר האלט מען דא פ שמואל בית בית י בית. ויצא אבנר בן נר ועבדי איש בושת בן שאול ממחניים גבעונה. so זיי קומען יודי focus, זיי קומען פון דא. ער קוקט נישט דער בחור, ער רייסט אונטער די גאנצע זאך און נאכדעם קוקט ער נישט. זיי קומען פון דא, דא איז די קעמפ פון די נייע קעניג מצד ישראל, וואס דאס איז איש בושת. so אבנר קומט פון דא, ער גייט אריבער די ירדן, ער קומט אריבער צו די זייט, און ער גייט דא אין די געגנט איז דא גבעון. אונז גיימיר עס דא דארפן טרעפן, אבער ס'איז נישט ווייט פון ירושלים. וואס האב איך עס נישט? ס'איז ערגעץ דא, ס'איז נישט ווייט פון ירושלים, ס'איז אין די געגנט. okay? איז דא. דוד איז מלך זיבן יאר און ער מלך צוויי יאר וויאזוי קען דאס זיין? וואס איז די פראבלעם? דוד איז געווען מלך פאר אים? פאר איש בושת? איז א גרויסע פראבלעם, דער רלבג דא האט א גרויסע אריכות ווי די ווי די צוויי יאר איז געווען, אבער באלד ער גייט ווערן אויס קעניג באלד וועסטו זען. יא but ווי איז געווען די זיבן יאר? דוד איז געווען קעניג זיבן יאר אין חברון. אה דאס איז נישט נאך זיבן יאר, אין total. דוד איז געווען קעניג זיבן יאר אין חברון, און נאר אויף יהודה פאר זיבן יאר? יא, און נאכדעם האט אים כלל ישראל האט גאנץ כלל ישראל גע join ט. איש בושת איז געווען קעניג פאר צוויי יאר, אין איין מינוט, לאמיר זען, so ער קומט פון דא, זיי גייען אריבער ביז דא, okay? איז דאס איז ווייטער אין ארץ בנימין, גבעון איז א חשוב'ע שטאט אין ארץ בנימין, שאול המלך זיידעס שטאמען פון גבעון. so גבעון איז בעצם historically associated מיט שאול המלך. יעצט, לאמיר זען וואס גייט געשען. יא אבער פאר פינף יאר האט כלל ישראל נישט געהאט קיין מלך? ס'איז נישט קלאר. עיין רלבג, איך האב נישט קיין קלארע מהלך אויף דעם. איז ויצא אבנר בן נר ועבדי איש בושת בן שאול ממחניים גבעונה איז געגאנגען קיין גבעון. ויואב בן צרויה ועבדי דוד יצאו ויפגשום על ברכת גבעון יחדיו. so יעצט וואס דא געשען איז אזוי, יואב באלאנגט אין ארץ יהודה אין חברון לכאורה, right? זיין קעניג איז אין חברון, ער האט נישט וואס צו זוכן אין ארץ בנימין. למעשה יואב איז געגאנגען קיין גבעון. וואס זוכט יואב אין גבעון? די פסוק שטעלט אוועק אז אבנר איז געגאנגען און יואב איז אים געגאנגען טרעפן. פשטות וואלט מען געקענט זאגן אז בעצם איז געווען פארקערט, אין די פסוקים זאגט עס אויף אזא אופן, אבער בעצם וואס איז געשען איז אזוי, יואב, עס איז דא דא א קעניג, דוד, דוד איז קעניג, די גאנצע עולם האט אים גענומען און דאס, פיין. איז דוד גייט נאר בדרכי שלום. יואב מאכט דא א פראוואקאציע. ער גייט דא, ער גייט מאכן א געוויסע presence אין א historic, אין א שטאט וואס איז historically associated מיט שאול. יא, איך מיין דאס איז די דאס איז די מסתבר'דיגע וועג פון ליינען די מעשה דא, so און וועגן דעם ווען אבנר הערט, און אדער ער האט געוואוסט אז אבנר גייט קומען האט ער עס האט ער געמאכט דארט צוזאמען ווען אבנר קומט אן אז אבנר זאל כאפן די message אז עס איז א new sheriff אין town, איך בין נישט זיכער פונקטליך וואס די נקודה דא איז, אבער ס'איז משמע דא, בעצם יואב האט נישט צו זוכן אין גבעון, ער דארף באלאנגען אין ארץ בנימין אין ארץ יהודה, ארץ בנימין איז זיכער גבעון, איז געווען א משכן אין גבעון, יעצט ס'קען זיין ער איז געקומען צו די משכן, אבער אפילו אויב ער איז געקומען צו די משכן, אבנר didn't take it as a peaceful קומען אין משכן. ווי איז געווען דוד און יואב? אין גבעון. וישבו אלה על הבריכה מזה ואלה על הבריכה מזה. ס'איז געווען דארט א גרויסע reservoir, א גרויסע וואסער, און זענען געזעצן אויף צוויי אזעלכע mountain slopes, אזוי איינער יואב מיט זיינע חברה און אבנר מיט זיינע חברה, facing each other, אפשר דענגלען די פיס אריין אין די וואסער, און זיי זיי האבן אזא שטיקל face off. ויאמר אבנר אל יואב, יעצט ס'איז נישט דא דא עכט קיין war, ס'איז א cold war basically, ווייל נישט דא קיין fight, יא, דוד compete נישט אויף כלל ישראל, דוד האט קיינמאל נישט געמאכט א statement אז ער וויל זיין קעניג אויף כלל ישראל אדער ער האלט אז ער איז קעניג אויף כלל ישראל, אבנר on the other hand זוכט נישט צו זיין קעניג אויף יהודה, so בעצם יעצט איז נישט דא עכט קיין war, אבער ס'איז דא א cold war ווייל יעדער איינער האלט בעצם אז ער קומט דא צו זיין מלך אויף גאנץ כלל ישראל, און אבנר ווייסט אז דוד איז געמאכט צו זיין קעניג אויף כלל ישראל, so ס'איז דא א שטיקל cold war דא. ויאמר אבנר אל יואב, יקומו הנערים וישחקו לפנינו. זאלן זיך די יונגע חברה, די יונגע סאלדאטן זאלן זיך אויפשטעלן, און זיי זאלן שפילן, זיי זאלן basically, זיי זאלן האבן א match-up, אבער מיט hot fire, יא, די real deal, נישט, לאמיר זען ווער ס'האט א שטערקערע עולם, און דער וואס געווינט, לכאורה, איז ער קען מסתם באקומען דא די presence אין די פלאץ, משהו כזה. ויאמר יואב יקומו, ויקומו ויעברו במספר שנים עשר לבנימין וליש בושת בן שאול, שנים עשר מעבדי דוד. 12 און 12, פארשטייט זיך מורא'דיג symbolic, אז יעדער איינער געברענגט 12, ווייל לכאורה יעדער, מען וויל דא symbolize ן אז דא קומט יעצט א מלחמה אויף ווער ס'גייט rightfully represent ן כלל ישראל. so ס'איז דא 12 און 12. ויחזיקו איש בראש רעהו וחרבו בצד רעהו ויפלו יחדיו. basically יעדער איינער האט געהאלטן דעם אנדערענס קאפ מיט א שווערד אין די אנדערע האנט, און אלע 24 זענען געשטארבן אויף איינמאל. ויקרא למקום ההוא חלקת הצורים אשר בגבעון. מען האט עס גערופן חלקת הצורים, חלקת הצורים מיינט ווי די צור קען מיינען א שווערד, א צור מיינט שטיינער, so עס איז צוויי משמעות'ן, אבער למעשה פון דארט האט אויסגעבראכן, יעדער איינער זעט ווי די עולם פאלט, איז האט אויסגעבראכן א full blown war, אבער איך מיין ס'איז מורא'דיג symbolic אז ס'הייבט זיך אן די די מלחמה הייבט זיך אן אז יעדער שטארבט. די idea איז אז אין א civil war נישטא קיין געווינערס. at the end of the day זענען אלע זענען אלע אידישע casualties, זענען אלע כלל ישראל casualties. so אין די opening די די אין די שחוק וואס זיי האבן דא געמאכט איז יעדער איינער געשטארבן ווייל קיינער געווינט נישט אזא שחוק. איז אפילו דו געווינסט, יא, ווי מען זאגט אין אייביגע שלום בית, אפילו דו האסט געוואנען, you still have to live with the loser. און די מציאות איז אז אין א civil war איז בפרט אמת אזא זאך, ותהי המלחמה קשה עד מאוד ביום ההוא, איז געווען א געפערליכע מלחמה, וינגף אבנר ואנשי ישראל לפני עבדי דוד, און אבנר און זיינע מענטשן זענען געפאלן פאר עבדי דוד, ויהיו שם שלשה בני צרויה. ס'איז געווען דארט דריי פון די זין פון צרויה, יואב, יואב בן צרויה, צרויה גראדע איז א פרוי, unlike כמעט, כמעט יעדע איינציגסטע אנדערע, איך ווייס נישט וויפיל יוצא מן הכלל ס'איז דא פאר די rule, אבער ס'איז זיכער מער ווי ninety nine percent, אפשר אפילו ninety nine point five six seven eight percent פון מענטשן אין תנך וואס ווערן דערמאנט איז אייביג די טאטע'ס נאמען, נישט דא אזא זאך, מ'רופט קיינעם נישט ביי די מאמע'ס נאמען. ווייל צרויה איז דוד המלך'ס שוועסטער, אזוי מיין איך, איז דאס איז די יחוס דארט. איז א יא, איז זיינע משפחה, איך מיין דאס, דוד המלך'ס שוועסטער אדער ישיי'ס שוועסטער, איינער אין די איינער אין די משפחה. איז איז ויהי שם שלשה בני צרויה, יואב, ואבישי, ועשהאל. דריי ברידערס, איז דריי, אלע זענען גיבורים אדירים, און אלע דריי פון זיי האבן הייסע בלוט. און מען זעט עס אין געוויסע אנדערע פלעצער, דא גייט מען זען איינער פון זיי, אבער אבישי האט מען שוין געזען, אבישי, דוד האט געפרעגט ווער וויל אריבער גיין מיט מיך קיין, ווען שאול איז געשלאפן דארט און זענען אריבער די בארג, איז האט דוד געפרעגט ווער וויל גיין, אבישי האט געזאגט איך וויל גיין, און נאכדעם ווען זיי זענען געגאנגען האט אבישי געזאגט לאמיך אים הרג'נען, איך וועל אים הרג'נען, איך דארף אים אפילו נישט צוויי מאל הרג'נען, איך וועל איינמאל אריין שטעכן די חנית און קערן פאר די גאנצע זאך. ס'איז דא א געוויסע passion דארט, און. און דאס זענען די דריי ריזיגע warriors גיבורים פון דוד, ועשהאל, זיין מעלה איז געווען אז ער איז געווען קל ברגליו כאחד הצבאים אשר בשדה, ער איז געווען אזוי שנעל אזוי ווי די, נישט די הערשן, מען האט שוין געזאגט א צבי איז נישט קיין הערש, א צבי איז א געזעל, אזוי ווי די gazelles, איז basically ער לויפט מורא'דיג מורא'דיג שנעל. רץ כצבי מיינט א געזעל, יא. איז. איז איז זיי איז ער קען לויפן מורא'דיג שנעל, דאס איז געווען זיין זיין זאך. וירדוף עשהאל אחר אבנר, יעצט וואס איז דא געשען איז אזוי, דא געווען א duel ביי די בריכה, ביי די pool איז געווען דא א duel, און יעדער איז געשטארבן, למעשה יעדער די idea איז געווען אז מען גייט שטארבן, whoever גייט געווינען גייט זיין די געווינער, whatever די prize איז, אפשר איבערנעמען די territory, whatever it is, און די פראבלעם איז נישט געווען קיין געווינער. יעדער האט יעדער האט פארלוירן יעדער האט געוואנען ס'איז גארנישט דא, און ממילא איז יעדער געווארן איז יעדער איינער געגאנגען אויף די רציחה. איז למעשה אבער דוד'ס חברה האבן געהאט די momentum, יואב'ס חברה האבן געהאט די momentum, again דוד לכאורה איז oblivious צו די גאנצע מעשה, ס'שטייט נישט דא, ער איז נישט associated מיט די מעשה, ער ווייסט נישט דערפון. יא אבער דאס דוד דוד'ס מהלך. ס'איז געווען דארט א גרויסע עולם, 12 און 12 איז די עולם וואס מ'האט געטשוזט זיי they should face off against each other. יא. וירדוף עשהאל, ווייל ער קען לויפן שנעל אחרי אבנר, ולא נטה לכס ימין על ימין ועל שמאל מאחרי אבנר. יעצט עשהאל, עשהאל איז איז א passionate warrior, ער איז excited, און ער האט א מורא'דיגע מעלה, ער קען לויפן שנעל. זיין פראבלעם איז אז ער האט איז לכאורה געווען יונג, און ער האט און ער האט נישט פארשטאנען זיין פלאץ, און ער האט underestimated אבנר. ער האט געהאלטן אז ער האט א גרויסע מעלה און ער איז און ער וועט קענען, אבער ער האט נישט געוואוסט אז למעשה אבנר איז אבנר, און ס'איז דא א סיבה פארוואס ער איז דער שר צבא ישראל. איז אזוי נאכלויפנדיג יעצט עשהאל קען משוגע שנעל לויפן, so ער האט אריינגעזיראוט אויף אבנר, ס'איז דא אנדערע סאלדאטן וואס לויפן יא, ער האט אריינגעזיראוט אויף אבנר און ער איז he is hot on his tail, און ויפן אבנר אחריו און אחר שרייט צוריק צו אים ויאמר האתה זה עשהאל, אבנר האט געוואוסט אז נאר דא איינער וואס קען אים נאכלויפן אזוי, ס'איז דיך עשהאל, ויאמר אנכי, ס'איז מיך. ויאמר לו אבנר, טו מיך א טובה, נטה לך אל ימינך אל שמאלך. גיי רעכטס, גיי לינקס, כאפ א צווייטע victim, פאר דיינע טובה. און meaning אזוי, דו ווילסט דאך פארשטייט זיך, דו גייסט נישט דא סתם גיין רעכטס לינקס, דו קענסט דאך נאר גיין, ווייל ס'איז א בזיון אז דו וועסט צוריקקומען מיט גארנישט אין האנט. דו ווילסט צוריקקומען מיט מיין קאפ. איז pretend אז דו האסט נאכגעלאפן א צווייטן. ואחוז לך אחד מן הנערים, כאפ א צווייטע victim, וקח לו את חלוצתו, און נעם זיין העמד, און אזוי וועסטו קענען אים מיט עפעס צוריקקומען. basically, be smart, טרעט אפ פון מיך. ולא אבל עשהאל לשוב מאחריו, און עשהאל האלט נישט דערביי. ויוסף עוד אבנר לאמור אל עשהאל, סור לך מאחרי, גיי לאז מיך אפ. דאס איז נישט קיין טובה פאר דיך. למה אככה ארצה, פארוואס דארף איך דיך הרג'נען? ואיך אשא פני אל יואב אחיך, און אז איך וועל דיך יא הרג'נען, ווייל איך וועל דיך מוזן הרג'נען, און נו ווי וועל איך קוקן דיינע ברידער אין די אויגן? עס איז אביסל א. ניין עס איז יא, meaning, ס'איז בעצם, ס'איז נישט קיין trash talk, אבער ס'איז עפעס סאך סאך heavier פון דעם. I'm taking it for granted אז דו גייסט דא שטארבן. אויב, דארפסט פארשטיין, עשהאל האלט ער האט עס. און אבנר זאגט אים הער אויס יונגעלע, ס'איז נישט קיין דאס. ס'איז נישט קיין קינדער שפיל, און און דאס גייט זיך נישט גוט ענדיגן פאר דיך, און איך וויל נישט דאס זאל דאס זאל סטרעסן מיין relationship מיט דיין ברודער. ווייל ס'איז again נישטא קיין war, נישטא קיין open war. ער זוכט נישט די צרות פון יואב, ער דארף עס נישט. און ער איז גערעכט אויך, ווייל ס'גייט אים טאקע מאכן צרות. So ער דארף דאס נישט יעצט, און ער וויל עס נישט, ער וויל עס טאקע נישט. ער איז בעצם נישט געקומען דא, דארפסט פארשטיין, אבנר בעצם איז שולדיג דא, across the board אבנר איז שולדיג, ווייל אבנר האט דא בכלל געמאכט די civil war אין די first place, און אבנר איז דער וואס איז אויפגעקומען מיט די brilliant הוצאה פון יקימו הנערים וישחקו לפנינו פאר גארנישט, ווייל פארוואס? וואס איז מין עצה דאס? פארוואס? סתם זאל זיך גיסן אידיש בלוט? וואס ווילסטו אפילו? אבנר בעצם האט דא געקאסט א גרויסע mess, נאר אבנר און. ער זאגט יקום איז ער די זעלבע גרויסע causer פון די mess. יא, אבער איך נאכמער, איך ווייס שוין נישט וואסערע ברירה דו האסט ווען ער offer ט אזא זאך און דו זאגסט א ניין, איז אפשר קומסטו ארויס שוואך, אפשר קומסטו ארויס אז דו קענסט נישט, ס'איז לאו דווקא האט א עכטע option צו זאגן ניין. אבער, אין הכי נמי, איך זאג נישט יואב איז innocent, אבער, אבער אבנר איז דא קרעדיט, אבער ער נישט אינטערעסירט דא אריינצוגיין אין א personal beef מיט יואב, ווייל יואב איז אויך שר צבא ישראל, יא, meaning זיי ביידע האבן זיך, זיי ביידע קענען זיך איינער דעם צווייטן, יו נאו, ווי זאגט מען, game, game, game knows game, עפעס אזוי. בקיצור, איז, איז, איז דא דא, ער פארשטייט, און ממילא ער זאגט איך וויל דיך נישט הרג'נען, טו מיך א טובה, טרעט אפ. ער האט נישט געהאלטן דערביי, וימאן לתור. ויכהו אבנר באחרי החנית אל החומש, ותצא החנית מאחריו ויפול שם וימת תחתיו. Basically, ער האלט א חנית. יא? איז די חנית ווארפט מען אזוי. און יואב לויפט, און he's hot on his tail, און ער ווארפט, ער דרייט זיך נישט ארום, און ער ווארפט די חנית ווארפט ער backwards, נישט מיט די שארפע זייט, מיט די dull זייט, קען זיין ס'איז געווען אביסל שארף, אבער ס'איז בעצם dull, ער ווארפט עס צוריק איבער זיין איבער זיין shoulder, און ער האט עס גע aim ט אין זיין pelvic area לכאורה, meaning ס'איז נישט די גאנצע, ס'איז אינצווישן די rib cage און די waist, בעצם דארט, ס'איז אריין מסתם אין איך ווייס די kidneys, די לעבער, איך ווייס נישט ווי ס'איז ארויף דארט, חזל זאגן אז ס'איז אינצווישן די ribs, אבער אין Akkadian און אין פארשידענע אנדערע Semitic languages מיינט חומש מיינט יענע area דארט, so ס'איז ממש די זעלבע ווארט, איז על כל פנים איז איז על כל פנים לכאורה איז די ערגעץ די לעבער דארט האט ער אים מיט די מיט די wrong זייט און ס'איז ארויסגעקומען די חנית איז ארויסגעקומען פון די אנדערע זייט basically האט אים אדורך געלעכערט, so דו רעדסט פון א גבירה וואס איז בעצם נישט קיין נארמאלע גבירה ווייל ער האלט אינמיטן לויפן ער לויפט forward ער ווארפט א no look pass פון אונטן און ס'גייט אריין און ס'הרג'ט אים אויפן פלאץ, אין contact, ס'גייט אדורך, ס'הרג'ט אים אויפן פלאץ. ויכהו אבנר באחרי החנית אל החומש, ותצא החנית מאחריו, ויפל שם וימת תחתיו איז דארט געפאלן גלייך געשטארבן. ויהי, יעצט למעשה איז דא א גאנצע עולם וואס לויפט, עשהאל איז נישט, עשהאל איז א מינוט ahead פון יעדעם ווייל ער איז כאחד הצבאים אשר בשדה, אבער יעדער איינער איז נאך אפאר מינוט אונטער אים, איז יעדער איינער קומט אן מען זעט עשהאל, און ווי נעבעך האט אויסגעזען, איז finished, יעדער האט זיך אפגעשטעלט, דא האט זיך פארשטאנען אז עס איז נישט בסדר. ויהי כל הבא אל מקום אשר נפל שם עשהאל וימות ויעמודו זענען געבליבן שטיין. וירדפו יואב ואבישי אחרי אבנר, למעשה די עולם איז געבליבן דארט שטיין, עס זעט זיך אויס אז יואב און אבישי די צוויי ברידערס, יעדער קען afford ן צו בלייבן שטיין, דא דא א גואל הדם, למעשה איז זייער ברודער דא געשטארבן, איז די יואב און אבישי האבן נישט אויפגעגעבן, און זיי זענען נאכגעלאפן till they reached אבנר, והשמש באה, און עס איז זייער די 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 imagery דאס איז מורא'דיג שרעקליך. יא, די עולם איז געפאלן, ס'איז געווען א סתם א ביטערע טאג for no reason בעצם, און די זון גייט אונטער, און אבנר און יואב האבן נאך א face off, זיי האבן געהאט איינס צופרי, ניין, שמש באה מיינט ס'גייט אונטער, ויבא השמש, והשמש באה. והמה באו עד גבעת האמה אשר על פני גיח, דרך מדבר חברון. זיי זענען אנגעקומען צו עפעס א אנדערע river אין די רויזן פון גבעון, און זיי האבן זיך דארט געטראפן, ויתקבצו בני בנימין אחרי אבנר, ויהיו לגדעה אחת, ויעמדו על ראשי גבעה אחת. איז אבנר מיט בני בנימין זענען געשטאנען אויף איין mountain top, ויקרא אבנר אל יואב, און אבנר שרייט אראפ צו יואב, ויאמר הלנצח תאכל חרב? אויף אייביג גייט די שווערד גייט עסן basically די גייסט continue ען די war, ס'גייט זיין perpetual bloodshed גייט זיך דא הלנצח זעט אויף ניט אויף אייביג גייט אנגיין די די bloodshed? הלא ידעת כי מרה תהיה באחרינו די ווייסט אז ס'גייט נישט טויגן צום סוף. ועד מתי לא תאמר לעם לשוב מאחרי אחיהם? נו ביז ווען עסטו זאגן פאר די פאלק זאל אויפהערן נאכלויפן זייערע אייגענע ברודערס? Basically ער באשולדיגט אים דא פאר די אלע bloodshed וואס איז היינט געשען. דארפסט פארשטיין פארוואס, ווייל ס'איז געווען א, ס'איז געווען אן meaning, יואב'ס עולם האט אויפגעגעסן אבנר'ס עולם, עשהאל איז טאקע געשטארבן, אבער יואב'ס אבער פון אבנר איז געפאלן שטיקער, און ממילא איז אבנר שרייט אים צוריק, נו stop, וואס איז די גבול? הלנצח תאכל חרב, אויף אייביג וועט דא זיך גיסן בלוט? ויאמר יואב, איך פארשטיי נישט וואס דאס פון מיך. חי אלהים, כי אילולא דיברת, ווען נישט דאס וואס דו האסט געזאגט היינט צופרי, וואס דו האסט געזאגט דארט, משוגע, וואס האסטו געזאגט, יקומו הנערים וישחקו לפנינו, זאלן די קינדער זיך שפילן פאר אונז, דער duel וואס דו האסט אפגעמאכט צו מאכן, ווען נישט דו זאגסט דאס, כי אז מהבוקר נעלה המשמר אחרי אחיו. ווען נישט דיין עצה, וואלט מען דארט געזעצן און גע trash talked איינער דעם צווייטן, און איך וואלט אהיים געגאנגען, דו וואלסט אהיים געגאנגען, אלעס וואלט געווען בסדר, גארנישט וואלט נישט געשען, this is all your fault, don't look at me. ויתקע יואב בשופר, יואב האט געבלאזן שופר, ויעמדו כל העם ולא ירדפו אחרי ישראל, געענדיגט. יואב האט עס געסטאפט. ולא יספו עוד להילחם, זיי האבן אויפגעהערט צו fight ן. ואבנר ואנשיו הלכו בערבה כל הלילה ההוא ויעברו את הירדן, זענען אדורכגעגאנגען, זענען געגאנגען אריבער די ירדן, וילכו כל הבתרה און די גאנצע group, ויבואו, זענען געגאנגען אינצווישן די בערג, ויבואו מחניים, זענען אנגעקומען ביז מחניים צו די פלאץ פון איש בושת. זיי זענען געגאנגען א גאנצע נאכט. ויואב שב מאחרי אבנר, ויקבץ את כל העם און האט צוזאמגענומען די גאנצע עולם ויפקדום עבדי דוד, ס'האט געפעלט תשעה עשר איש ועשהאל. צוואנציג מענטשן. ניינצן מענטשן, ניינצן סאלדאטן, דהיינו 12 מסתם פון די ערשטע duel, און ס'איז גארנישט. און פון אבנר ועבדי דוד הוקמו בימים אנשי אבנר שלוש מאות וששים איש, מייסי, 360 מענטשן, ממש א ממש א ריזיגע קאנטראסט, דאס איז לכאורה וואס אבנר האט געמיינט צו זאגן ווען ער האט געזאגט הלנצח תאכל חרב עד מתי לא תאמר לעם לשוב אחרי אחיהם, כאילו קוק ס'פאלט שטיקער פון אידן לויפן נאך אנדערע אידן ווי קענסטו דאס צולאזן? וישאו את עשהאל ויקברוהו בקבר אביו אשר בית לחם, וילכו כל הלילה יואב ואנשיו, יואב און זיינע חברה זענען געגאנגען גאנצע נאכט, וירא להם בחברון, און עס איז געווארן לעכטיג, ווען זיי זענען אנגעקומען קיין חברון, בעצם זיי זענען אנגעקומען חברון צופרי, אבער די, זעסט דאס איז plain imagery וואס איז מורא'דיג אינטערעסאנט, ווייל אבנר'ס חברה זענען אויך נישט אנגעקומען ביז שוין געווען לעכטיג. נאר נאר ער מיינט דאך צו געבן די momentum. זיי ביידע גייען א גאנצע נאכט, זיי ביידע געהאט א גרויסע צרה. נאר אבנר גייט ביינאכט, עס איז נאך אלץ נאכט פאר אים, ווייל ער גייט קיינמאל נישט ארויסקריכן פון די נאכט. אבער יואב, וירא להם בחברון, דארט איז געווארן לעכטיג, ווייל בעצם דארט איז די, ווייל יואב, יואב'ס מצב איז אסאך א בעסערע מצב ווי אבנר'ס מצב. זיין ברודער איז טאקע געשטארבן, אבער דוד'ס מצב איז א בעסערע מצב. פאר יעצט האבן זיי געענדיגט די מלחמה. יעצט, יעצט איז די מלחמה געענדיגט. יא. ותהיה מלחמה ארוכה בין בית שאול ובין בית דוד, ס'איז ווייטער נישט געווען peace, ס'איז געווען א cold war. ודוד הולך וחזק, דוד, דוד'ס momentum איז אויף ארויף. וואס האט דוד געזאגט צו די גאנצע משוגעת? אונז האמיר נישט קיין reaction פון דוד, אבער ס'איז זיכער קעגן דוד'ס מהלך און דאס גיימיר זעהן אין די נעקסטע פרק. דוד, דוד, דוד איז נישט קיין violent מענטש. דוד קען זיין בהכרח דארף fight ן, אבער דוד, נישט דא נאך א מענטש וואס איז אזוי accepting צו זיינע enemies ווי דוד, to a fault. אבנר, נישט אבנר, יואב, איינע פון זיינע גרויסע fights וואס ער האט מיט דוד, אין אין מהלך, אין שיטה, איז די ענין, און זיי גייען אמאל האבן א ריזיגע שמועס וועגן דעם, און איך מיין אז וועגן די שמועס האט דוד עכט געהייסן שלמה זאל הרג'נען יואב. איינער פון און דוד המלך צוואה, די וואך'ס הפטורה! די וואך'ס הפטורה איז דוד המלך צוואה. דוד המלך זאגט פאר שלמה ער דארף הרג'ענען אפאר מענטשן. דאס איז בעצם די גאנצע צוואה. היט די תורה און הרג'ע אלע מיינע שונאים. איך הרג'ע נישט קיין מענטשן. so, ער הרג'עט שמעי בן גרא, און ער הרג'עט יואב. נאך א מענטש? און די צוויי. יואב און שמעי בן גרא. איז יואב, יואב און דוד יעצט אפילו יואב איז דוד'ס general, איז א star general, און נישט סתם, ער פירט אלע זיינע מלחמות און ער טוט מורא'דיגע זאכן פאר דוד, נאר נאר זיי האבן א אנדערע מהלך וויאזוי מ'דארף deal ן מיט שונאים. דוד איז מורא'דיג accepting מיט זיינע שונאים. יעדער איינער וואס זאגט I'm sorry, ער נעמט אן די I'm sorry אויפן פלאץ. דאס זענען געשוואוירענע שונאים, ער נעמט זיי אן אויפן פלאץ. מ'וועט זען, ס'איז דא דריי דוגמאות פאר דעם אפן. איינס גייט זיין נעקסטע פרק. על כל פנים איז די מלחמה געווען גרויס ודוד הולך וחזק ובית שאול הולך ודלים הולכים ודלים די מצב גייט אראפ. ויולדו לדוד בנים בחברון, לאמיר לערנען פארוואס נישט ביז פסוק ו', דוד האט געהאט זין אין חברון, ער איז געווען דארט זיבן א האלב יאר, ויהי בכורו אמנון, אונז וועלן זען א מעשה שפעטער וועגן אים, ער איז געבוירן פאר אחינועם היזרעאלית. משנהו, די צווייטע זון איז געהייסן כלאב, און לאביגיל, אשת נבל הכרמלי. אה, פארוואס הייסט ער כלאב? והוא כלובי. אזוי שטייט די די נביא זאגט אויף נבל אז ער קומט פון כלב. יא, קען זיין וועגן דעם הייסט ער כלאב, כ'ווייס נישט. השלישי אבשלום בן מעכה בת תלמי מלך גשור, ס'איז אבשלום, מ'וועט אויך זען א מעשה וועגן אים שפעטער. הרביעי אדוניהו בן חגית, גיימיר זען אויך א מעשה וועגן אים שפעטער. והחמישי שפטיה בן אביטל, והשישי יתרעם לעגלה אשת דוד, אלו ילדו דוד בחברון. און יא, דאס איז די מעשה פון דוד, פון די beginning פון די מלוכה, און פון אבנר, מען גייט שוין נישט מער צופיל זען, נעקסטע פרק קען מען זען וועגן אבנר, אבער אבער למעשה וואס מען האט יא געזען איז, סיי די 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 איבערגעגעבנקייט באמת וואס יואב, בעצם יואב האט דא געטון די גאנצע זאך פשוט ווי אונז האבן געלערנט, unprovoked, פארקערט ער איז געגאנגען מאכן א provocation, און אבנר האט האט גענומען די bait, און אבנר האט, למעשה אבער יעדער איינער האט פארלוירן דארט, ווייל יעדער איז געשטארבן, און נאכדעם איז געווען די מעשה מיט עשהאל, און וואס מ'האט יא געזען פון עשהאל איז אז אבנר איז unbelievable strength, און איך גלייב אז אבנר איז genuine ווען ער זאגט פאר עשהאל איך זוך נישט קיין צרות יעצט, ער האט אים טאקע נישט געוואלט הרג'נען פשוט נישט געהאט קיין ברירה, מצד שני איז נישט קיין רחמנות אבנר ווייל ער האט גע cause ט די גאנצע mess לכתחילה, די יקומו הנערים וישחקו לפנינו. על כל פנים מיט דאס וואס מ'האט געזען איז פון א civil war שטארבט יעדער איינער, נישטא קיין winners אין א civil war.